Uray di nak maawagan. Basta maawagam ni Binilda. Uwan mo ta. Ken adagay maibalakad mi kini Prima. Ta nagsarita kami iti cellphone ni Dirabii. Anya day ta? Saan ka kumasumapsapol ija iti sa bali? Ha? Paikit din nga ramidag day ta. Ken dayto iti kang runaan pare. Ipakaamumot lang kini Binilda. Tikadam ijay. Ha? Anya? Manmadi. No saan mo nga ipakam mo? Tama nga no ibaga namanan. Asaan ka na pudno? Ta naglimod ka kinkwana. Una niya. Sorpresam kit di. Awagam. Ken sarong karam to iti ayan na. Talaga akas na taramidak. No ada bakasyon ko, mapana kay dito bahay ngayon na. Alauna iti malam. Ni Dindo to'y umawawag iti messenger ko. Hello? Nakalagip ka man? Kanain mata sila lagi pakin ka, Pinilda. Aguray ka? Sa dino data background mo? Kasla airport mat? Wen, saan kong nailimot yamin king ka? Ada ako dito yung Abu-Dhabi. Sang-sangpot ko. Anya? Nag-abroad ka? Wen, iti kasta, manamnama ka may saganak tiyag pa ito iti pangunag a pamilya. Ay pangunan ta ko na kuma. Kinilaat na ka. Pasensya kan, tasar kong ipagpakamuking ka. Sana bali. Mapaling ko akit tawin to, ano agawit kan? Akit tanta, tatulagan ta ada gusti kasarta. Anya? Ay sus, mabayag pa'y dayta. Dotawan ti kontrantak dito eh. Kasta Ahmad, nga masikon iti kontratak, makawid aktong galin ni mabulan. Nagsayaatan? Iti may isang oil company, tinakastrakak. Wow, talaga? Nabayagan ni bagbagara kanya, saan kong ingka sa kaso. May mayat daytan. Ngamtag barbartag ka lang ijay Pinas. Pud no dayta. Kit, nuwatan to bakasyon ko, kahit ko, titayan mo di umayak. Anya? Sige, Pinilda. Baliwag to di umawag. At ang timang sukon kanyak dito airport. Sige, aganad ka dit ha. Oray si Kamat. Sige. Bye. Love you. Bye. Anya dito yung marikritnak. Saan ko nga ilibak? Maililiwakon kan Dindo. Oray basit lang. Saan anak karasan ti panagayat ko kan kuana? Ngam kasano dayto yan? Kasano pa ni Lester nga grayrayo kanyak? Sana pod no ti imbagak kan Prima. Ngay naklon kon ti Canadian nga gararam kanyak. Ngamang namnamang aklunat. Kat umay mat iji Pilipinas tagkasar kamin. Saan ko mat ama ulbudan ti bagik? Nipay lang din do ti ay ayatak. Ada akong dito yung Abu Dhabi, mama. Dito yung mismo ng apartment ko ngayon ti kumpanya apag naada. Nasaya no kasta. Madaydayaw ti apo, tanap ti ka nakadanon dita. Wan, mama. Kat, nakaragrag sakak. Tanakasarita kita yung adak pa lang iti airport to yung Abu Dhabi, ni Binilda. Nasaya ta. Saan ko nga mo? Takas laki maro ti iliw ko kingkwana. Kasta ka di. Ken imbaga akong kingkwana, nga da akong dito yung Abu Dhabi. Ngaminton malpas ti kontrata na. Agiddan kami nga gawi dito Pilipinas kat tinungid minti kasarmi. Anya mo ti kunana. Awan mat, di naman tinubngar. Nang runa ilibagak ng mayak dito Tagor nungak, kinisaganak pare ti bangunan mi a pamilya. Kasta. Di naman kinuntra. Kat nalaw si ragsak ko. May salaang ti kahit asawan day jay. San ka di mama? Ay ayatun naklata ni Binilda. Bye, Dindo. Aganad ka dita. Mariknak ti kinaragsak ti anak ko. Agyaman ta saan na nagtultuloy ti panagbarbartet na. Ay ayatan na pailaan ni Binilda. Panyakit nga ta naraksak ko, nagkinatuluyan damatlaan.
Really? Inmawag atagos ni Tindukan ka? Medyo nakigtutak na ro dito na amwak na dito Abu Dhabi. Ket kasano? Bali agin na sinig kayo. Dinto lang ata mabukalmanan ti relasyon nyo? Tsaka mo, amin parikot ko ti kulit a foreigner. Ibagam man kanyak tagpaiso, Binilda? Nganya, Pudno ka di nga adan kaayan-ayat mo? Wano? Kaayan-ayat mo ka din dahil ta Canadian? prima, si kalaang ti pangibagak iti na ito ya. Diyan niya. Saan ko pa'y akayan-ayat? Ngamti na kinggaan arang-rang-rangan. Anya? Aklo nagkanon tagkasar kamin. Kalpasan na, mapan kami ijay Canada. Anya? Kasta ti ko na friend. Maungumak na ro din iti time na. Nagtagulit. Saan amakaw awat iti sao? Kadwam ka di ta opisina. Wan, pan nakabus ko pa ya? Kasta ka di? Pakibagbagayak lang kat. Namno paayak kat agbalbaliw kanya. Baka mo dito na pagawidan da. Anya? Sa bali nga ro ti ugali na. Ay, kitaam Amano anya ti aramida na kan kano paayam. No pagawidan na, di agawid da. Anya? Uray kat agdamat amo ka mangururay kanya. Ha? Sige na, prima. Baliwak to man ang tiumawag. Kasta, bye. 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 Ne. At tan sakit di pa'y namnama. Ama urnos matlaang ti relasyon da Benilda ken Dindo Saan na pa'y matlagayam akaayan-ayat tayo a Canadian? Wen hubeng. Oh, di wow no kasta. Nagimbagan na makapagsinublan damot laang. Kita laangan ati istorya ni Dindo ken kaako nam idi. Anagsarita da apaman anakagteng ijay Abu Dhabi. Saan akinontra ni Binilda dagiti imbaga na kenkwana. Wan ka no nga rod. Gusto pa'y laang timbagak kada kayo. Ay ayatan launay ni Binilda ni Dindo. Ken sana kasta kalaka nga isina nalatang. Kaya ta sa wanday ta. Nagpasugnod laang ni Binilda. Saan laang apasugnod? Sinubok na ni Dindo. Sa bagay. Isukas iti kunada. Sundan ang susunod na kabanata. Anya? Apay, istorya iti radyo wano telenovela. Nakita ti panagmurarat ni Lester iti imbagan. Apanunutag pa yan na imbag ti datdato na nga ayat. Kasano no mapasamak tinasaukan nak ni Prima iti naminsan. Amangan no makapanunot nga garamit iti dakes day di Lester kanya. Hangam, sana mabalin. Saan ko nga'y palubos? Matayak pa'y nga umuna. Sakbay nga agbaligi iti dakes agagam na kanyak bilang. Awan sa baling nga aramidak, no di aganat. Kangrunahan ti amin, saan ka basta agtalag kankwana. Agyaman ta sinong batam ti awag ko. Saan nagmatabastos ni Mang Sungbat? Nulakit di tamo kataot yung awan. Agyaman launay. Oh, kumusta ti trabahom dita? Saan ka madlang marigatan? Okay lang, man. Dagiti boss mo. As of now, nasaya at damat. Gamsaan ko lang amo ito nagangay. Sa bagay talaga akasta. At dagiti amo when yung employer. Nasaya at damat. Adamat dagiti nasingpat nga amo. Ken, at damot dagiti balasubas ko na. Saan mat kiti ngagpapana? Tauray di pagilyan tayo. At damot dagiti makuna balasubas nga amo. Gusto ka? Wen, Katsi ka. Kumusta mo ti trabaho dita? nasayat mat. Saan anadagsan ti trabaho? Bali, supervisorak dito eh. Wow! Sana all! Ti pagimbagan na, makabakasyon tunggal ini mabulan. Gasto sa amin ti kumpanya. Nagmayatan? Iso nga inawat ko. Nang runa idi amukon, adwa atawan ti kontratam dita. Tay talaan tiga po na. Wano,
Kaya't mo lang tiyo masidag kanyag. May sadaytan. Ngam ti panagurnong ko ti kang runaan. Tapag hoston to na maungpot mo ti kontratam. Namnaman ka di abalasan na. Wano, si Wawaya at Tupay no dumtang dayta panawan din to. Mang namnamak. Pagkunami ti dayta. Amok. Ta saan ka madakas ta babay? Amok akay lalaam tinabayag a relasyon ta. Din to. Ure adayo ka idin. Nagtalinaad anapudno aking ka. Okay. Agyaman na kiti dayta. Gamtim ako na. Saan ko ang may panamnama anawaya ak Tupay? Apay, talaga ka di nga dapanggap mo ang makiayan-ayat itigang ganait? Awan mo't kiti. Saan ko lang nga may baga? Narigat ag sarita iti patapos ako nada. Maawatan ka matkiti, Pinilda. Katsi ka, no bilang takas na ti mapasamak, ag sakit ka di tinaka mo kanya. Kagura na. Nasakit man nga awatan. Awan maramidak. Tilang makunak. Nuan niya ti pakaragsakam. No naragsak ka, naragsakak matan. Itay penal pas nagsarita kami kan Dindo. Saan ko matlangan na mahala titurog ko? Noamo na lako ma. Adi pulos nagbaliw tiriknakan kwa na. Ay ayatak unay ni Dindo. No kastoy man dagi tinapasamak. Kaya't ko lang nga subukan no kasanot kinapudno na kanyak. Dindo. Ay ayatan kalaunay. No amumla ko maamarigregatan akmat. Iti kastoy amapaspasamak kadata. Kumusta nga tanda gitidwa? Saan ko lang amo? Nabayagan din na udi pa nagchat mi. Uray ni Dindo. Saan nga min nga agpada ti oras tayo? Sa bagay, upat laang mat nga oras di nakaladawan da ijay. Wan, ngam no ag off dan. Rabi imot tan ditoy. Uwan nga ron. Ichat kuntuman ni Dindo. Makidamagak. Sige, pa-chat ko ni Binilda. Sige. Agpin na damag ta inton bigat. May liwakan ka na nako. So nag-message sa kiti messenger mo. Nasayatak lang dito, mama. Pasensya ka yun. Tasana ko na'y makaawag. Kaputa makumiko makiti trabaho ko na daduma. Nangrunan no at sana masurot na kiti at iti babae. Kasta ka di. Kumusta kay matan kan Binilda? Kasi po, mama. Kanayon kami nga video call. Napinta sa damag da ita. Uwan, mama. Nasayatin ti panakisarita na kanya. Nasayat. Tilaan ka ni dyan ti parikot. Taring-ringin na launay kano ni Binilda. Apay. Kanayon na kano aring-ringin. Siguro. Kaya't na ngagkasagdan. Kasta kalaka. Kano la nagamamuda? Kaopisinahan na kano na dyan, mama. Ngam depende mat ano kaya't nawano saan. Isuasanak lang tamatanagan. Mangnamnama kada kaming tumot lang ti agkagasat kan Binilda. Tanapudno kami titong kalmaysa. Masaya at lang no kasta. Siyak tiyan ada maragsakan iti dayta. Ay, niyalakit din ni mama. Excited. Magagarang launay mat ang mga sakwa ko. Isa masayangan launay di pimanaw ni Binilda. Kanimbaga na nga gwinaswas kami. Dakal tinamnamak. Da kaming tumot lang kan Binilda ti agkatuluyan. Ngam, kasanon, no pagaramidan day ti agang ganaet iti dakas. Masapol amalpas ko ti report a papairash ni Boss Lester. Tiloko. Nakamisuot a kanayon. Imbagak lang nga aguray no kaano nga klunat. Pakitaan nakit din hindi kasjay. Anya ko ma? Saan nga sakit tinakam ko nga uray mapukaw ka? Imasidag kanya kat... Nakatakturlat na niliapay ko. Hala, apay nga
nervyos ak matan. Ay! Anya di panggap yung kanyak, boss! Ni Benilda. Hello, Benilda. Dindo, tulungan na ko ma. Anya? Apay, anya tinapasama king ka? Adak di opisina di police station. Apay, anya tararamidam dita. Pinanggap na kapag-aramida ni Tidakas ni Lester. Di hayop, kat anya tinapasama ka? Naipaglangan ata the presence of mind ko. Tinumang ko ti kinalalaki na. Ginitanak magtirimor iti opisina sa nagkamanga kiti pulis. Kasano nga roden? Kuna dagiti pulis at iliwan da kano. Nagloko da itan. Sana nga minamauray di pa nang sumpat ko kankuana. Kaya't na ko nagundawayan. Di da pa ila i-deport no kasta ti aramid na. Juan, Ireklamom, saan narumbang ti kastangin aramid na? Saan mo't gahim anataknan? sige Dindo. Baliwak ti umawag. Ada ka no ibagadag iti pulis kanyak. Sige, gandad ka dita. Saan ka ba sa matulungan? Tadayo mo ti ko. Alang nga Rodan. Bye. Bye. Diyos ko. Naim paglangan ta saan na nagbaligi da ya demonyo iti dakas apanggap na ken Benilda. Saan mo kumaaway pa'y ante ayatek? Tarabayam kuma. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarano pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarano ngayon kami patangatang. Kasano nga rodan, friend? Daimbag, no okay ka lang dita. Juan, adalang urayan mi. Adak pa diti police station. Imbestigaran na kano. Kasta ka di? Naimbaglaangan ta saan napukaw ti presence of mind ko. Anya nga itinaramid mo? Tay, naggula-gulag. Kat idinaig ka ng kitigundaway. Tinumang ko ti kinalalaki na. Apulon ko matan arimwar kat nagpaarayat. Naimbagla nga rodan kasano nga rodan? Napanday di opisina. Kat yagda ditoy, gapoy ti reklamo. Sige nga rod, aganad ka dita. Aging kaita. Ang pigpigar-garak pa lang, prima. Kasanulangan no nagbaligit yawanan pain. Agyaman ka nga rod taam mong tinaramid mo. Juan, kat basol ko matlaang. No saan ko matila na pampanunot ko. Gaputa kayat ko lang papasan kan subukan ni dito. Adayo anak agtangat dito Kat saan ko napasaranta ito Ngam agyaman ka, saan ka ano? Juan nga rod. Kasanulangan no nagpaliki. Anya lang at ang tinagbambanhagag. Saan mo na panunutan dayta? Agyaman tayo laangan iti Diyos, saan ka ano? Juan nga rod, friend. Kat, amo nga rodan ni Dindo, tinapasamakan ka. Juan, isok imo na nga hinawagag. Ngam sa bali mat asyod at dayan na. Awan mat may tulong na kanya. No bilang, anya ti plano. Agistay ka pa'y nga rod dita? Saan ko nga amo, prima? Nagulat ipanunod ko. Ang kinintayagag pala ang aging gaita. Ala nga rod, agrelax ka pa'y laan. Baliwan tanto ti agsarita. One friend, awagan ka dagos no bilang. Sige, nala, bye. Bye. Anyamat dun na jay anak pasamak kan Benilda. Dandanikit din na isarsara. Dandani nga rodan ay sagmak Amom, agbababawi iti inaramid na nga ipapanawin no adayo na. Mas daawak Tinapatagmat kiti kat naka-amiris. Kasanon, no nagbaligi da ya demonyo. Agkinkintayag ka no nga ron, aging ga itay agsarsarita kami. Amo nga tani dindo dayjay. Uwen ka no, isot imo na nga inawagan na. Imbag man tagin inawag da. Uwen ka no, saan nadakas no naurnos damit lang ti pagbagida? Nasaya at laang no kasta. At least, naragsakan ti gayam ko. Kasano nga tan?
Nung nagbaligi tayo di demonyo, anang ngaramid iti dakas. Saan ko nga mo Ay, mapilitan siguro makikalay sa iti day di lalaki. Saan siguro? No saan na ngay ayaton? Saan mat nga ta apa ikalay sa? Ada kon diti opisina ti konsulado ti pagilyan mi diti Dubai. Naimbaglangan ta nasaya at dagiti adda diti opisina. Ada kano itagdapag yanak. Aging gay ti adda banag ti reklamo. Mabalin ka no pagawidan tantay tiya sa iro. No kayat tak nga agsubli, masapol nga awanan tay tiya demonyo. Diyos ko. Agyaman na, tasaan ka na isagmak. Tantani akon. Anya nga tan tinagbambanagan ti biyag ko no nagbaliki. Daytoy ka din ti dusak. Anagdardara sudos anang panaw kantinto. Hello, Binilda! Kumusta kan? Okay akon, prima friend. Ada akon diti opisina ti konsulado ti pagilyan tayo ditoy. Mauray ti banag ti investigasyon dagiti pulis. Kan pangadang ti boss ti kumpanya nga ayan ni. No bilang, kayat mo ba'y tagsubli ijay? Nawan nakit din day jaman yakis. Mabalin, friend. Una, Nadantupay lang day ja demonyo ijay. Ay, sana kon nga subli. kat di agawid ka di na oras. Kasta siguro ti mapasamak, friend. Saan kumata na kahit agbiro kiti sa bali at trabaho kung ano amo? Una, nalakamla ang ti bumirok iti trabahom dito eh. Kan amang ano, kaya't nakapay ni boss, nagsubli ka. Makitan to, kasla panggap dati agmol talaangan. Basta saan da nga ikatan ni Lester. Kasanon no idarom mo kat mabalod. Ay, saan ko nga mo, friend? Sana ka familiar ka dagiti paglindagan dito eh. Daytan Ah, sige ha. Tawagak man ni Papa. Saan na pa'y nga mo tinapasamak? O sige, bye. Bye. Kasano nga tan tibiyag na nagbaligi day jay ademonyo. Ay, kaasip ay tigayem ko. Sinalbag na ito na daw. Rabang na may deport. Saan ko pa'y nga muna niya ti pangadang ti kumpanya, Papa? No siya lang di masurod. Uray agawid kan, Binilda. Saan ko pa'y nga mo, Papa? No bilang, kaya't kumagtan ti agawid nita. Isuday to yung timbagakin ka. Bigla-bigla ngamin ti pangadang mo. Saan da ko man ababalawan, Papa? Malawan. Malagi ko kaya makumusta ni Dindo. Nakasaritak ni Mama na kinamuha ka nag-abroad mat gayam. Wan, Papa. Aday di Abu Dhabi. Siyudad mat lang dito pagilian. Wan kasanungar ko dan. Kumusta kayon? Papa, kinapod no na. Isuti mo na nalagip ko ngay nawagan. Hindi kasi di tinapasama kanya. Tinakmat basta matulungan. Nagsabali asyudat yayan mi. Kumaan ako. Ag kinawatan kayo matlang. Amo yung hay ayat aklawunay ni Dindo, Papa. Kan amok ngay ayatan nagmatunay. Saan ko lang amin anawatan? So abasol ko ti amin. Kat no dakas tinapasama kanya. Awan sa bali papasula. No saan atimat lang baki. Ala, aganad ka nga ron dita. Pakaman to kumanuan niya di pagtungpalan ti amin. Saan da ka pagadanagan, Papa? Kabaula kon da ito eh. Kanagim bagdamat kanyak dito eh. Malangarudan anak ko. Wan, Papa. Naimbaglangan kada libre nga internet dito eh. Nga usaran nagitipada nga OFW nga pagpatulong dito eh. O sige, Papa. Kastan. Bye. Bye. Oh, Diyos ko. Karabayam ko mati anak ko. Saan mo ko mabaybayan? Kasano lang at hanod dadakas sa napagteng na.
Dindo, agawid ako. Anya? Pinagmultada lang ni Lester, imbis nga ikatanta. Kastan. Ngam saan da ka nung ikatan? Agtalinaedak matlang kasimpleyado. Kasta ka di. Ngam, piniliklatan ti agawid ti Pilipinas. Nasaysayat pa'y. Ngam inalak tin dagatan. Kanaban na. Inkis say da ka no iti sweldo na. Nasayat nga ron. Sige, agad ka. Sana bali. Agawid ang kalpasan ti 3 abulan. Tatunggal inim abulan kat makabakasyonan. Iso urayin kalaangan iti panagbakasyon mo. Juan, katnuan niya di ko nam. Itawag nga na yun na makabulan di bakasyon ko. Taoray, sa anak ko ng bakasyon, iti sumaruno 6 months. Tanya ti aramidam iti dayta kabayag ti bakasyon mo. No, anya ti ko nam. Di kasaltan. Anya? Oo. Ano pa yan nakitot ka? Ngamin, si kamatan ti agapura ita. Saan ko kaya tamaagaw na kati sa bali? Oh, really? Juan, tanong mapukaw kay tibyak ko. Kahit ko pa ina mapukaw mo tibyak. Ala, wenan. Mamati akon kan ka. O kaano nga rin ti awit mo? Uray pa iti plane ticket ko. O sige aran. Agad nagkakanayon. Uray si kamat. Agan nagkakanayon. Kan saan ka sumapul iti kasukat ko a foreigner. Aniya? Saan ko apulos maramid data? Sikak at sikalaan tayo ayata. Wenan. Harabak ko laan. Alang arudan. Ngamin, kuyugan da ka no mga ala kadag iti alikamak iti apartment anag na edak. O sige nga Rod. Bye. Love you. Same here. Agyaman ak, Diyos ko. Naimpaglangan, tas saan ka na isagma. Maragrag sa ka naglawanay. Naimpaglangan. Tasan ana isagmak ni Binilda. Hidadya at demonyo. Tanong dakas tinapasamok na. Uray ko na nga isumot lang dakim basol. Adal ta basol ko. Tasyak ti poon kan ka po amin dagitoy anapasama. Sanawat nga ta na panono ti kasya No san aga po iti panaggadgad ko amang ikasarking ko ana. Agawi din niya Pilipinas. Kat kapilitan nga agore manan. Ngam pagimbagan na, makaawi na kiti tunggal in na mabulan. Napartak lang aglabas ti aldaw. Sino nga tati umaya sa nga ili katrabi? Kaslada nagsardeng itay alugan di tabatog. Minsan kong ingkaskaso tamangan no sa nga ili di karoba. Talaga nga na sa ili. Umayan, mabit lang. Binilda anak ko. Papa! Payan di mo yung pagpakamot isang but mo. Saanan, Papa? Saan ko kahit amadisturbo kayo, Pai? Uray katawan mo ti ado abagahe. Ngala, ala. Sumber ka pa anak ko. Ngala, magkatig na gitan. Nakadanonot lang ni Binilda ay Pilipinas. Nasasayat lang ang nagawid. Ngayon ti maisagbak lang dito Hello, Sir Dindo Guapo. Si Kamat Caroline. Anything? Sir, mabalin ka ti tagpakuyog kada kayo inton madamdama. Sa dinner? Adangin party anak kawisak. Katawan kadwak. Awan partner ko. Anya? Apay, naskan ka di ba yung partner mo? Una ron. Please mo sir. Anya nga oras? Alas 7. Alas 7. O sige. Wow! Thank you, Sir Dindo. Ay, sorry ha. Nagkan ka matanggapoy tinalaw sa ragsak ko. Pangot ito. Wow! Handa-tamat ten, friend! Kamusta? Kinaykayat ko tinagawi din, ngam tagtali na id-ijay. Kadala tayo ti demonyo ang lalaki.
Saan da kayo nikat? Saan, friend? May sa kano a business partner ti demonyo. Ay ay ba't iso Anya nga ron. Ayun gayam. Nasa ukin ni sir nga ang mga no sumangkot kamot laeng. Kat kunanang, agsarita kayo kano, tawan pa'y mitla na alaga kasukat mo. Kasday ka di? Hala, kita agto, friend. Saan pa'y ngamin una na simbang di panunot ko? Maawatan ka. Oh God, kumusta kayo matankin din to? Tangay, awanan day di akanay dyan ako nam. Sumangpat ka no kalpasan ti talo a bulan. Oh, ay, nasayaat man. Every 6 months ka no nga agawid. Timo kong ijay. Isumat itan ti agapurado nga agkasar kami kanon. Niya? Baliktadan. Kumusta ka matandita? Awan mo't lang tagpaspaseksikan ka? Adu Ay, rapak ko laeng. Alakad, mabalin na tamat. Adayo akmatkan ka? Owen. Adayo ka ngagpaiso ti dinak. Ngam si kalat na tilinaon ti puso. Apo? Agpaiso? Owen, promise. Kasi tinako na. No sumangpet pagsaritaan ta ko man ti kasarta. Anya? Kat numanukot ka, oray simpilaan. Oray di mayor, winuhes. Jack kayat. Kayat ko, in grande. Anya? Saan ka di? Rabak ko laang. Ala, pagsaritaan tanto no sumangpat ka. Day takit ti trabaho ti asikaswam. Kasla kala bantor ako nada. Bantor, adi makatututor. At ang aming kapuna. Saan ko kahit amagaw na kati sa bali? Alawanan. Basta ganad ka dita. Kat saan ka ngagdanag? Uray adayo kay ti danak. Si kalata ti love ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adan napidot yung nga adal renno inspirasyon. Noong magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.